Meega on siin FC Kuressaare poolkaitse Sander Laht. No Sander, magus 2-1 võit, et mis täna see eduvõti oli? Jah, tõesti, väga magus. Võti oli kindlasti suur meeskonna tööna. Jäime natukene sellisest lollist pallikaotsest 1-0 taha, aga tulime õnneks kiiresti välja sellest, et olime terve meeskonnaga asjakallal nii-öelda. Ütleme ausalt, mängude graafik on jube tihe olnud, et meil kõigil on aurud suht väljas, aga noh, mulle endal on täiesti tühialanega. Aga ei ole hullu, et täna suutsime õnneks enda kasuks selle keerata. Võib vist just öelda, et olite võibolla enne mängu kergelt outsideri seisuses, aga just selline, ütleks, et võibolla natukene parem meeskond olite täna, et muidu nagu nädalasisesed mängud on teile rasked, aga mille pead see praegu tuli? Jah, enne mängu rääkisime ka, täpselt Marti Pukk rääkiski, et meil selles mõttes ei ole siin mitte midagi kaotada, et pigem me muidugi võitleme selle Premium Liiga koha pärast, aga kui me nagu sinna ei saa, siis meil ei saa nagu elu selle pealt läbi, et anname endast parima ja noh, vaatame, mis see hooaja lõpp siin järjest toob. Nüüd põhimõtteliselt üks ring veel mängida jäänud ongi, et siin kolmanda ringi lõpetuseks veel Infiniti tuubliga mäng, et võimalik seda vahet võib-olla veel natukene väiksemaks teha. Jah, absoluutselt, kuigi ilmselt Infiniti nii-öelda siis U21 tuleb päris tugeva koosseisuga. Aga meil on nüüd täpselt aega 2 päeva taastumiseks ja viimased jõuvõrrud kokku võtta, et siis väikesele puhkusele minna hea emotsiooniga. Selge, aitäh! Aitäh teile!